Embaixadór Timor-Leste nian ba Indonézia husu ba komunidade, inklui instituisaun hotu ne'ebé mak besik iha fronteira, halo nafatin koordenasaun no komunikasaun ne'ebé ke di'ak, hodi kontribui ba estabilidade no pás iha rai rua ne'e. Entrevista ne'e hala'o iha Palásiu Prezidensiál, Bairru Pité, Dili, lokraik iha loron 10 fulan Marsu tinan 2025. Embaixadór Timor-Leste nian ba Indonézia, Roberto Soares, hateten katak, ohin loron nasaun barak tebetebes, sira apresia tebes ba relasaun ne'ebé mak di'ak entre Timor-Leste ho Indonézia, kona-ba kolaborasaun iha ámbitu de asegura pás no estabilidade iha fronteira. Nia dehan, hanesan ekipa ba negosiasaun ba soberania nasionál, kontinua nafatin mós apela no husu ba komunidade hotu-hotu ne'ebé iha fronteira, inklui instituisaun ne'ebé mak destaka iha fronteira, para atu halo nafatin koordenasaun no komunikasaun ne'ebé ke di'ak, hodi kontribui ba estabilidade no pás iha rai rua ne'e. Iha interasaun ita ho Indonézia, tantu a nivel tékniku, a nivel ofisiál, a nivel polítiku, kontinua nafatin, la'o ho ambiente ne'ebé ke di'ak tebes. Sedu ou tarde ita sei hetan solusaun kona-ba kestaun atuál. Ne'ebé informasaun ne'ebé mak daudaun ne'e, karik embaixadór haree ne'e mós ka? Não, tuir buat ne'ebé ha'u hatene katak iha koordenasaun ne'ebé ke di'ak tebes entre ita-nia seguransa, UPF ne'ebé mak destaka iha fronteiras nian, no mós husi parte Indonézia nian, com certeza iha TNI. Sempre iha koordenasaun ne'ebé iha ligasaun ba halo patrullamentu konjunta. Dala ruma karik iha situasaun esepsionál balu mós iha. Ne'e tanba karik iha falta de koordenasaun, mas la'ós aktu ida ne'ebé unilateralmente atu ultrapasa ita-nia fronteira. Tanba buat sira-ne'e hotu iha ninia koridór, no iha ninia mekanizmu, katak bainhira mak kualkér instituisaun ne'ebé ke ultrapasa fronteiras ne'ebé ke la'o tuir nia koridór legál ne'ebé ke iha, com certeza ita sei halo aktu protestu hodi asegura nafatin ita-nia soberania. Tanba ne'e, ha'u hakarak atu dehan de'it katak ohin loron nasoens barak tebes iha Jakarta ne'ebé ke akredita mós iha ne'ebá, sira apresia tebes relasaun ne'ebé maka di'ak entre Timor ho Indonézia, kona-ba kolaborasaun iha ámbitu de asegura pás, estabilidade iha fronteira. I ne'e duni maka hanesan ekipa ba negosiasaun ba ita-nia soberania nasionál, kontinua nafatin mós apela no husu ba komunidade hotu-hotu ne'ebé iha fronteira, inklui mós ita-nia instituisaun ne'ebé maka destaka iha fronteira, para atu halo nafatin koordenasaun no komunikasaun ne'ebé ke di'ak, hodi kontribui ba estabilidade, pás, trankuilu, moris hakmatek iha fronteira. Reportajen Novai Magno, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.